Шупашкарти 53-мӗш шкулта вӗренекен Анна Басова 8 ачаран тӑракан ушкӑнпа ӑсра хӑвӑрт шутласа ҫӗршыв рекорчӗ кӑтартнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ӑслӑ та маттур ачасем республикӑра сахал мар. Вӗсен шутне Шупашкарти 53-мӗш шкулта вӗренекен Анна Басовӑна та пӗр иккӗленмесӗрех кӗртме пулать. Вӗренӳри ҫитӗнӳсемпе пӗрремӗш класранпах палӑрать вӑл. Пӗтӗм ӑмӑртӑва хутшӑнма васкать. Хӑй пултарулӑхӗпе пурне те тӗлӗнтерекенскер пуринчен ытла математика предметне кӑмӑллать. Кӑткӑс задачӑсем шӗкӗлчес енӗпе ӑна ҫитекенни ҫук. Ҫакна пысӑк хӑвӑртлӑхпа шутлама пултаракан Раҫҫейри чи маттур 8 ача шутне кӗни те аван ҫирӗплетет. Ӑсра хӑвӑрт шутлама хӗр пӗрчи пӗр ҫулталӑк ҫурӑра вӗреннӗ. Пур енӗпе те хастар, яланах ҫӗннине пӗлме ӑнтӑлакан Аня пулӑшу ыйтакан тусӗсенчен те пӑрӑнмасть. Тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа хавхалантарма пӗлет. 7-мӗш класра пӗлӳ пухакан хӗр пӗрчин тӗллевӗсем пысӑк. Шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан программист пулас ӗмӗтлӗ вӑл. Хӑй ӑсталӑхне вара малашне те туптасшӑн Гиннес рекорчӗн кӗнекине кӗме ӗмӗтленекен чиперкке. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.